typu jak tak czasami poczyta się komentarze, to co? Petrolhead jest oczywiście opłacony przez Volkswagena, przez Audi, przez Mercedesa, przez BMW. Nie zapominajmy też o Tesli i ostatnio, jak się okazuje, też widziałem komentarze, że podobno przez Dacia. Także można powiedzieć, że jeśli na kanał wpada Clio RS, no to jest to taki nieszablonowy dobór samochodu. Ja pierniczę, wręcz jak na standardy mojego kanału, to jest unikat. Segment B, mały, sportowy bączek. Clio czwartej generacji, wersja RS 2016 rok. I w dzisiejszym filmie obejrzymy sobie ten samochód z bliska. Postaramy go sobie zmierzyć też raceboxem od 0 do setki, ale jest trochę chłodno, nie wiem jak tutaj będzie z trakcją. No i oczywiście skoczymy na próbę autostradową. No tutaj ja bym licznikowe 2,4 coś, 2,5 może bym chciał zobaczyć. Jeśli chodzi o czwartą generację i odmianę RS, no to trzeba przyznać, że Renault tutaj zrobiło rewolucję, bo RS-ik czwartej generacji jest zupełnie inny niż RS-ik trzeciej generacji. Trzecia generacja kiedyś była na kanale, bardzo fajny samochód z wolno ssącym silnikiem pod maską i manualną skrzynią biegów. No tutaj mamy jednostkę mniejszą, ale za to uturbioną, no i automatyczną skrzynią biegów dwusprzęgłową. W ogóle ten samochód jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia możecie znaleźć sobie w opisie filmu. Wrzucam Wam. Ogólnie jeśli mowa o wyglądzie zewnętrznym takiej Clióweczki, wygląda ona całkiem sympatycznie, ma już kilka lat na karku, ale raczej się nie starzeje. Jeśli to wersja RS, no to tutaj od razu widzimy parę emblematów, czy to z przodu, z tyłu, na progach, na kierownicy. Zupełnie inny jest zderzak. Jest tutaj po prostu nałożony na auto taki M-pakiecik. Wiecie, taki francuski M-pakiecik oczywiście. Z boku, proszę bardzo, te listy też są w kolorze nadwozia polakierowane z takim srebrnym akcentem. Wersja RS ogólnie jest niższa, bodajże o 10 mm z tyłu i 10 mm z przodu. Inne sprężyny, amortyzatory względem normalnego. Pamiętajmy też, że było tutaj możliwość doposażenia tego samochodu w pakiet CAP. Wtedy on był jeszcze 3 mm niższy oraz 15% sztywniejszy. Były też wersje Trophy, ale tutaj mamy normalne RS, można tak powiedzieć. Normalne RS to już samo w sobie, to jest już nienormalne. Całkiem spore felgi, 18-calowe, rozmiar opon 205×40. Jeszcze rzut oka na układ hamulcowy. Wiecie, no mniejszy samochód, no to i mniejsza tarcza, mniejszy zacisk, ale to jest takie wystarczające. Jest to taki mini hot hatchik, mini. W zasadzie co, jest to chyba konkurencja dla Abartha. Abarth jest z segmentu A raczej. Jest to konkurencja dla Miniacza. Miniacz jest w sumie droższy, ciężko mi powiedzieć. 208 GTI ma 1.6 THP pod maską, aczkolwiek nie wiem, te 1.6 THP, różne historie się o nich słyszy. Podobno ludzie nie narzekają na te Cliówki, upalają i one latają. Proszę, końcówki wydechów po obu stronach, prawdziwe. A czekajcie, nie, ta końcówka jest elementem zderzaka i tam na końcu jest dopiero właściwe zakończenie wydechu, ale ej, jest w porządku. Tutaj jeszcze taki dyfuzorek, zajrzymy pod spód, jak to jest. No, takie tutaj obudowy, płasko to wszystko wygląda bardzo dobrze. No chłopie, Renault Sport, hashtag. Auto ma długość 4,1 metra prawie. Bagażnik aż taki duży nie jest, 300 litrów pojemności. Tak i w zasadzie normalne jak na segment B i auto z tych lat. Wiadomo, auta stają się coraz większe, no i też te bagażniki, no chcąc nie chcąc, robią się obszerniejsze. Kurczę, Clio RS, ja wam będę bagażnik pokazywał. O, Polo GTI to chyba taki odpowiedni byłby tutaj konkurent. Tutaj hashtag Alfa Romeo troszeczkę. Trochę mechaniczny dźwięk, a tutaj ja wiem, nie jest tak jak w japońskich samochodach, no ale troszkę tam słychać blaszkę, wiecie, to jest segment B przecież. Boczek grzyjowy, no to jest raczej cały twardy, tak jest, elektryczne szyby z tyłu, tapicerka materiałowa, proszę, tutaj takie kropeczki, to jest nawet wypukłe takie, czuć pod palcem, izofiksy, czerwone pasy jak w A45S miałem. Czy będę tutaj wchodził? Chyba nie będę się tutaj raczej mieścił tak dobrze. Dwumetrowiec za dwumetrowcem raczej ciężko. Wiecie, ale nie każdy człowiek na świecie ma 2 metry wzrostu. To mój wzrost, to jest moja wina, że mam nienormalny wzrost. Tutaj jeszcze taki detal, czarne lusterka, kierunkowskazy. No, myślę, że spoko pasują one pod felgi, czarne szyby. No i co? Wiecie, no nie jest to segment premium, no to też tutaj jakiś taki dźwięk nie będzie zniewalający jakoś strasznie, ale na przykład, czekajcie, zaraz wam pokażę. Proszę, odsunąłem się, odszedłem, auto się zamknęło, bo jest ono, na taką
kartę. Jest tutaj za to keyless, ale taki, że po prostu tutaj trzeba przycisnąć i otwiera. A jak odejdziemy, no to samemu wyczuwa to auto i się zamyka. Boczek drzwiowy z przodu, no to tutaj już jest miękki, tutaj twardy. Nie, tylko na łokieć jest po prostu miękko. Czerwone wstawki, Renault Sport i sportowe fotele, ale nie mają zintegrowanego zagłówka, możemy go pod siebie zostawić. Tutaj emblemat RS, kurczę, słońce takie widać? Widać. Manualnie regulowane, wchodzimy do środka. No już prawie zamknąłem drzwi, a tutaj proszę, Bus Reflex. Dobra, zamykamy. Jest w środku troszkę twardych plastików, ale tak ma właśnie być. Wkładamy kartę, odpalimy sobie samochód. I co, taka jest perspektywa z oczu kierowcy. Widoczność jest całkiem spoko. Troszeczkę wysoko mi się tutaj siedzi, ale czekaj, opuściłem sobie fotel, no to w sumie nie jest tak źle. Po prostu niższa kabina, ale wciąż jest tutaj kilka palców wolnej przestrzeni nad głową. Kierownica może i nie ma jakiegoś tutaj podcięcia, ale są te różnie zaakcentowania. Emblemat RS, zobaczcie jakie manety. Są one tutaj konkretnie przytwierdzone. O, nie do kierownicy, tylko do naby. Panie, kawał manety. No ogólnie tym samochodem można już sobie tak grubo poświrować. Można go sobie też lekko dziabnąć, jako iż tu jest przecież uturbiona jednostka. I tak, deska rozdzielcza, ten cały fragment, jak tutaj mamy tą fakturkę, jest miękki. Tutaj też jest miękko. Tutaj już twardo i na dole będzie twardo. Multimedia, Airlink. Generalnie jest tutaj sporo opcji, tylko ten Airlink jest taki troszkę podmulony, powiedzmy. Pojazd, usługi na przykład. Pokażę Wam najlepszą rzecz w tym samochodzie, jaka też Wam się mega spodoba. Jeszcze sobie to pogłośnimy. Mamy tu wybór, jaki mamy mieć dźwięk z głośników dodatkowo. O, proszę. To jest najlepsza opcja. Wiem, że Wam się też to mega spodoba. To Laguna Coupe. Ja pierniczę. Tutaj na przykład. Tak wiecie, jakby to kurczę ustawić sobie... O. No, dobra, wyłączymy. Air Sound Effect. Nie no, ale tak, jest tutaj ekran dotykowy, nawigacja. Tutaj bodajże chyba są jakieś widgety, jak dobrze pamiętam. Czy nie? Nie, już nie pamiętam jednak. No nie ma widgetów? No tak to wygląda. Tutaj w menu jak wciśniemy, no to mamy główne funkcje. Lekko to wolno chodzi, ale generalnie jest tutaj sporo rzeczy, które możemy spersonalizować, ustawić pod siebie, nawet głośność parktroników, czy głośność jakichś różne rzeczy, nawet kolor tego wszystkiego też jest zmienny. A już mi się miesza, bo już o próbie autostradowej myślę. Dobra, schowek. Twardy, twardo opada, wcale nie musi być flokowany i tak dalej. Klima automatyczna, jednostrefowa. Ciekawe, jak w Mercedesie tutaj jest na odwrót, że klima off, jak tu się świeci, to jest dopiero klima wyłączona, a teraz jest włączona. Miejsce na kartę, start-stop, tutaj jakieś nasze szpargały, USB i gałęcjusz. Jest tutaj kawał gałęcjusza. Wszystko to jest analogowe, takie dość surowe nawet. Normalny ręczny, nie ma tutaj problemów z zawracaniem na rękawie. Bardzo dobrze, jak w takim samochodzie, no to naprawdę pasuje. I tutaj RS Drive. Samochód staje się jakby taki bardziej czuły. O, od razu na liczniku wyświetla się tutaj Renault Sport. Wyższe są obroty. Ciekawe, czy z zewnątrz przepustnica też coś się tutaj zmienia? Nie, tylko obroty idą do góry, przepustnice nie. No i liczniki bardzo proste. Ogólnie nawet w różnych modelach można spotkać, w Capturze, w Trafiku, ale nie mają one takiego obrotomierza szarego. Proszę, wyskalowanie do 7000, do 6,5 jest białe pole, wskaźnik paliwa, po środku prędkość, no i u góry komputer pokładowy. Tutaj jeszcze taka francuska manetka od sterowania multimediami i telefonem. I dobra, myślę, że możemy gasić i zajrzymy jeszcze pod maskę. Proszę bardzo, na amortyzatorkach maska elegancko. Jeśli chodzi o masę własną, jedynie 1279 kg na pustot. Jest to bardzo dobry wynik, a napędza nas tutaj uturbiona jednostka 1.6, bodajże TCE się nazywa. Jest ona skonfigurowana z automatyczną skrzynią EDC. 6-stopniowa, dwusprzęgłowa. Podobno tutaj już w tym roczniku, w tym egzemplarzu jest ona poprawiona. No wiecie, wcześniej zdarzały się jakieś takie usterki tych skrzyń. W talizmanach słyszałem, że było sporo usterek tych skrzyń, ale tutaj jak już 2016 rok i do góry, no to jest bardzo spoko podobno. Jednostka ta generuje 200 koni mechanicznych oraz 260 Nm. Myślę, że możemy zamknąć maskę. Mamy tutaj oczywiście napęd na przednią oś.
Niestety szpery takiej mechanicznej nie ma, jest elektroniczna, która jakby ma symulować działanie szpery mechanicznej. Widziałem kwajfy są tutaj za 4 czy 5 tysięcy złotych, można sobie dorzucić, jeśli ktoś na torze by chciał śmigać tym autem. I osiągi, proszę Państwa, producent deklaruje, że do pierwszej setki taką klióweczką powinniśmy rozpędzić się w 6,7 sekundy. Wiecie, no przy pomiarze 0-100, no to trakcja tutaj jest mega istotna. Prędkość maksymalna wcale niska nie jest, bo wynosi ona aż 235 km na godzinę. No ciekawe. Ciekawe też, jakie tutaj będzie 100-200. I dobra, myślę, że to by było na tyle. Czas udać się na próbę autostradową. Z pewnością będzie ciekawe. Ja bardzo lubię próby autostradowe właśnie takich małych bączków. No i w ogóle dla mnie to też jest trochę egzotyka, taki Clio RS. Zawsze BMW-ki, Audi, Mercedesy. Clio RS. To jesteśmy na miejscu. Jest to mega wesoły samochodzik, ale też z drugiej strony groźny. Zobaczcie, nawet po tych czerwonych tutaj wszędzie akcentach po prostu jakoś tak widać, że będziemy jechać szybciej. Ale nie wiem w zasadzie, jak to dokładnie wytłumaczyć. Jakoś taki hashtag rasowość tutaj myślę, że jest. Palimy maszynę i przy tym soundcheck. Panie, burczy i furczy sobie renóweczka. Jest tutaj oczywiście procedura startowa, a właśnie, jeśli chodzi o 0-100, no to lekko poniżej 7 sekund mi wyszło, ale po prostu, nie wiem, chyba to będzie widać i słychać, że po prostu buksowały tutaj koła. Ostra raczej mielonka. No i dobra, ale 100-200 nie będzie mieloneczki. Także tutaj sobie wrzuciłem już tryb automatyczny skrzyni biegów. Tryb RS Drive też jest. Prędkościomierz, no też jasna sprawa, nawet wskazówy tutaj nie ma. Czy teoretycznie według znawców mniejsza kontrola nad przebiegiem zwiększania prędkości. No dobra. I ciśniemy. Ale nie wiem, czy tutaj 100-200 uda nam się zmierzyć. W ogóle jak jest wiatr? Teraz lecimy troszeczkę z wiatrem. Dobra, nie, później sobie zmierzymy, bo tutaj będzie ograniczenie i jakieś prace przy drodze. 80 ograniczenie, ale przyspiesza sobie ten samochodzik. W ogóle takie ciekawe wrażenie, bo jest tutaj trochę poniżej 7 sekund do setki, a wydaje się jakby, że byłby szybszy ten samochód. Prawdopodobnie dlatego, że po prostu jest to maluszek lekki. No dobra, tutaj będzie trochę pod górę i trochę z góry. 100-200 sobie zmierzymy, klimatyzacja wyłączona. No, jest ciągle pod górkę. I teraz będzie trochę z górki. - 23,73 i plus 0,4% pod górę. No 219, 221 już chyba było, nie, 220. No i dobra, zwalniamy, bo tutaj pod górkę. Muszę dokładnie zobaczyć, jaki mamy dzisiaj wiatr. No i tutaj dajmy chwilę renóweczce odpocząć. A, panie drogi, na klimatyzacji włączonej jedziemy. Teraz jest off. Kurczę, a to się myli. Właściciel mówił mi, że też mu się wcześniej myliło. No i dobra. No to teraz powinno być lepiej. No nie.
tutaj konkurencja Mitsubishi niestety nas spowolniło ostro. Ojej, Space Star. Kosmiczna gwiazda, kosmiczny samochód. Ty, ale tutaj mgła jaka się zrobiła dziwna. Tak jak w grze komputerowej w sumie. Ale nie no, widoczność jest. Dobra. No 230 km na godzinę, tak jakby na równym miał wpisane 230, nie 235. Coś takiego. Polecimy sobie na Szwed. No, zerostopomiar też prawie z pełnym bakiem paliwa był tutaj robiony. Trzeba będzie 100-200 zbadać jeszcze raz. Taka dziwna dzisiaj pogoda. Troszeczkę czuję się jak w jakiejś grze komputerowej. Ten samochodzik, ta wnętrze, ta kabina, taka jakaś dziwna ta pogoda. Ale nie pada. Ani nie skasowałem zużycia paliwa tak 3 km gdzieś przed próbą autostradową. No, zaliczmy, że było skasowane. Czasami też wolniej się jedzie. 16 litrów, troszeczkę było więcej. No, zwolniłem. Dobra, tutaj odpuszczam, nie będziemy deptać. Zawrócimy sobie i depniemy. Może jeszcze tą prędkość maksymalną tutaj zrobimy troszkę wyższą. No 100-200 mnie bardzo interesuje, by tak po prostu równo było. Myślę, że takie 20, lekko powyżej 20 sekund będzie chyba osiągalne. Zjeżdżamy. Tutaj zrobimy sobie soundcheck. W ogóle jak wrzucimy tryb manualny, skrzyni biegów plus minus, to tutaj normalnie jest do odciny piłowanie. Dwójeczka. No i soundcheck i dzida. A nie, samo zmieniło, a to ciekawe. Kurczę pieczone. Chyba to można ustawić, bo wcześniej jak jechałem tutaj na plus minus, to po prostu było piknięcie i ten znaczek Renault Sport, co tutaj jest, robił się żółty czy tam czerwony, żeby zmienić bieg. Ciekawe. Auto całkiem sympatycznie się tutaj prowadzi. Takie jest, kurczę, do zabaw. Ty, ale zahamowałem, zwolniłem. To od razu mi tutaj jaka redukcja się zrobiła. Jakbym chciał deptać i wychodzić z zakrętu. Mi się wydaje, że to auto właśnie wyczuło taką sytuację, że tak może być. No i dobra. Pasem rozbiegowym. Po to jest przecież. No i tutaj mamy boczny wiatr, proszę Państwa. Nie. Niestety, wyprzedzanie. Spróbujemy sobie zwolnić. Jak wyprzedzą się wszyscy tutaj, no to my też zbadamy 100-200. Znaczy też, chyba jako jedyni badamy 100-200, no ale wiecie, o co mi chodzi. No i dobra. Hyundai zjechał. Lekko skorzystamy z cienia, ale jest boczny wiatr, który nam w ogóle nie pomaga, także wiecie, z jednej strony to, z drugiej to. Tu będzie raczej już równo. 20,91, czyli tak jak mówiłem, coś powyżej 20 sekund. Tutaj coś jeszcze będzie z prędkością maksymalną. A wiecie, że może będzie? Kurde, no ja chyba nie wiem, czy prędkości obrotowych będziemy patrzeć już tutaj. Dobra. Dobra, 232 km na godzinę według GPS-u.
Więcej to już troszeczkę ciężko. Dobra, sprawdzimy szybko prędkości obrotowe. 140 km na godzinę, RS Drive wyłączam. Tryb 146 bieg. No to będzie 3272. 120 to 2839 i setka, no nie piąteczka, szósteczka, 2413. I dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Zużycie paliwa znowu nam skoczyło powyżej 16 litrów na 100 km, także rozsądnie. Wesoły mały pączek, ja pierniczę. No, taki pocieszny samochodzik, naprawdę pocieszny. Aż by tutaj nawet ciekawsze było właśnie śmiganie po zakrętach niż V-Maxy. Po prostu V-Max, no co, ładnie auto idzie, pewnie się prowadzi przy takiej prędkości, nawet przy bocznym wjeździe. Bocznym wjeździe? Bocznym wietrze. Jest tak, jak być powinno. No i dobra, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta cała wycieczka za granicę, prezentacja wam się wszystko niesamowicie podobało. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.